Moin, ik wies di vandaag, wo du heel flink en Teelücht mit en Sneeflocke för de Wintertiet maken kannst. Du bruukst en Botterbrootpapeertüüt, en elektrischen Teelücht un en swarten Stift. Nu geiht dat los. Du bruukst insgesamt veer Streken. Jede Streek kriggt denn hier so'n lüttjen Zacken drup. Eenmal noch en bietje grotere Zacken. Un toletzt, överall, wo noch Bott is, eenfach noch en poor swarte Streken dorto malen. En Teelücht rin un dat sücht heel wunnerbor ut. Vööl Spaaß!